Bueno, como les comentaba, pues este podcast nace con esa intención de compartir información valiosa, pero sobre todo también somos responsables de cada información que aquí se transmite, porque somos personas conocedores de los temas y somos responsables de esa información. Muy bien, vamos a continuar ahora, por último y no menos importante, con la máster y pedagoga Carla Alemán, también con muchos años de experiencia en la docencia, y ella nos va a cerrar este panel esta ronda de preguntas con estos paneles de expertos que hemos tenido en nuestro podcast del día de hoy, las nuevas tecnologías en la sociedad de la información. Máster, cuéntenos, ¿cuál es el papel del docente frente a las nuevas tecnologías en la educación? Muy interesante esta pregunta. ¿Cuál es el papel del docente? Ya que con las nuevas tecnologías muchos docentes pues hemos tenido retos, ¿verdad? Y algunos también hemos visto que esto ha sido muy favorable también para nosotros, ¿verdad? Así que, Máster, este espacio es todo suyo. Gracias. Muy bien, muchas gracias, Máster Carla Alemán, por compartirnos esta valiosa información. Para nosotros ha sido de mucho importancia y muy entusiasmados también, ¿verdad? De compartir y escucharle a usted. Gracias a cada uno y cada una de ustedes por haberse tomado el tiempo, haber atendido el llamado a nuestro podcast. Como todas las semanas, pues ya algunos ya habían estado en nuestro podcast y hoy pues continúan, y eso para nosotros es de mucho entusiasmo y de mucho agradecimiento. Bien, como les decía al principio cuando iniciamos este podcast, hay una intencionalidad de por qué nosotros abordamos este tema, y es que nos interesa saber mucho la importancia del sonido en la educación. Hemos estado escuchando algunos sonidos de fondo, música, incluso la tonalidad de que nuestros expertos nos han compartido esa información es muy valiosa, y realmente el tema central de este podcast el día de hoy es sobre el sonido en la educación y la importancia de ¿verdad? Y cómo lo aplicamos, en este caso, pues los que nos dedicamos a la docencia. Y algo importante que voy a mencionar ahorita es la importancia de diseñar guiones. Como les comentaba yo al principio, pues cuando dijimos vamos a hablar sobre este tema, diseñamos un guión, diseñamos las preguntas, buscamos los expertos. Eso significa que hay un trabajo detrás de, ¿verdad? Y esto tiene que ver con todo lo que es el tema del sonido en la educación, el reparto de responsabilidades. Pues me encanta compartir con ustedes como presentadora de este podcast, pero atrás de mí hay un equipo, ¿verdad?, que está haciendo una labor también muy importante, y eso tiene que ver con ese reparto de responsabilidades. Los ensayos también, ¿verdad? Hacemos pruebas previo a salir nosotros en vivo, ¿verdad? A través de nuestro podcast por las diferentes redes sociales, nosotros hacemos previos ensayos. Y bueno, la emisión de los programas que estamos cuidando, ¿verdad? Cada detalle, eso es muy importante. Y sobre todo para nosotros la evaluación de los resultados que nosotros tengamos en nuestro podcast, ¿verdad? Esa retroalimentación que ustedes nos hacen a través de las diferentes preguntas, a través de esos reacciones, de esos me encantas, de esos me divierte en algunas ocasiones también, ¿verdad? Porque ya que aquí también nos divertimos, a veces contamos nuestros chistes, ¿verdad? Y tiene que ver con eso. eh, Todo lo que es el sonido en la educación, porque este es un podcast educativo. Entonces queríamos explicarles un poquito cómo nace este podcast, cómo se prepara este podcast y cómo llega al final este producto que usted puede visualizar a través de las diferentes plataformas y redes sociales. Algunos equipos necesarios que también tiene que ver con el sonido en la educación, como son los micrófonos, ¿verdad? Aquí ando mi micrófono, y otros equipos que quizás no se ven al aire, pero son equipos fundamentales e importantes, como las tarjetas de sonido y entre otros equipos, computadoras, iluminación. Todo ese equipo es importante para nosotros para poder realizar un trabajo lo más acertadamente posible, ¿verdad? Quizás no perfecto, pero lo más acertado posible para que ustedes puedan visualizarnos y escucharnos de la mejor forma. Y bueno, como conclusión puedo decirles que los documentos sonoros motivan en la enseñanza.
No es lo mismo llegar a una aula de clase, es decir, muy bien, vamos a iniciar a llegar con, por ejemplo, con un ritmo, con una canción, pónganse de pie, vamos a hacer esta cancioncita, espero que puedan motivar